Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дохтырты ӕххуысы фӕдыл ковид-стационартӕм чи бадзуры, уыцы адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр 39%. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Цӕрӕнуӕттӕ арӕзтады къӕпхӕныл балхӕныны фӕнд чи скодта ӕмӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы адӕмы фарстатыл ныхас кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Куыд бакусдзысты йӕ аиуварс кӕныныл, уый радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы 200 спортивон фӕзы нӕй ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ спортӕй архайынмӕ. Сӕ фылдӕр хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Кӕд бакусдзысты фарстайыл, уый нӕ программӕйы. Ковид-стационартӕм медицинон ӕххуысы фӕдыл чи фӕсиды, уыдоны нымӕц къуырийы дӕргъы фӕкъаддӕр 39%. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Амбулаторон рынчынтӕ сты 3755 адӕймаджы, уыдонӕй 306 сывӕллӕттӕ. Ныртӕккӕ Рахизфарсы районы рынчындоны ис 18 ӕнхъӕлцау сылгоймаджы. Се нӕниздзинады уавӕрмӕ сын сӕ цӕст дарынц дохтыртӕ. Тагъд медицинон ӕххуысы номырмӕ чи дзуры, уыдон дӕр фӕкъаддӕр сты. Ӕппӕт скъолатӕ ахуыртӕ цӕуынц комкоммӕ хуызы. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕхснырсӕг ӕмӕ коронавирусы аххосӕй карантины сӕхгӕдтой фондз къорды. Ног къуырийӕ республикӕйы сног кӕндзысты ковиды фӕстӕ реабилитаци. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр аразынц коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ. Поликлиникӕтӕм ӕххуысагур чи ӕрбацӕуы, уыдоны нымӕц рӕзы. Уӕдӕ ревакцинаци ацӕуын кӕй фӕнды, уыцы пациенттӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Медицинон уагдӕттӕн суткӕмӕ сӕ бон у сӕдӕйӕ ӕртӕсӕдӕйы онг пациенттӕн балӕггад кӕнын. Ахсджиаг у мобилон бригадты архайд, вакцинаци ӕмӕ ревакцинаци ацӕуынвӕнд чи кӕны, Уыдонмӕ фӕтагъд кӕнынц хӕдзармӕ. Республикӕ ныртӕккӕ ӕххӕст вакцинӕйӕ цыппар хуызӕй дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, прививкӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдоны бӕрц къаддӕр нӕ кӕны. Уый баст омикрон штамм кӕй парахат кӕны, уыимӕ. Мӕн абон ӕрбацыдтӕн ревакцинаци скӕнынмӕ, уый размӕ зӕрдӕг рацыди вакцинаци скодтон. Уыцы рӕстӕг мӕхи нормально хатын, тӕвд мӕм нӕ уыди, хуыфгӕ нӕ кодтон. Мӕн мӕ рӕстӕг ӕрцыди, мӕ ревакцинацимӕ ӕрбацыдтӕн, ер дӕр мӕхи хорз хатын, ницы мӕ риссы, мӕнӕ уколы бынат гыццыл риссы, ӕндӕр мӕ ницы риссы. Цӕуын спортмӕ, мӕ спорты мӕ алыварс адӕм, цӕмӕй уыдон ма фӕрынчын кӕнон, мӕхӕдӕг ма фӕрынчын уон, уый тыххӕн мӕ сфӕнд кодтон, мӕ скодтон вакцинаци. Паддзахадон структурӕты чи кусы ӕмӕ йе фтиаг фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй ныллӕгдӕр кӕмӕн у, уыдонӕн бафтаудзысты сӕ мыздыл. Уый тыххӕй ныхас цыд парламенты ӕмбырды. Ноджы ма ӕндӕр закъоны проектмӕ гӕсгӕ базарадон зӕххы хӕйттӕ лӕвӕрд цӕудзысты фыццаджыдӕр мыхуыры продукцитӕн. Дзырдтой ма чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады фарсмӕ ӕрбалӕууын туризм ӕмӕ цӕрджыты социалон льготӕты райрӕзтыл. Цӕгатирыстойнаг парламентаритӕ сразы сты Белгороды Думӕ Уӕрӕсейы хицауады вице-премьер Татьяна Голиковамӕ цы курдиат бахастой, уыимӕ баст у куыстыты ӕмӕ дӕсныйӕдты хыгъд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Кармӕ гӕсгӕ фӕдзӕхстадон кӕнӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы пенси фӕуӕлдӕр кӕныны баримӕ. Республикӕйы рӕстӕгмӕ куыст кӕмӕн ссардтой, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс исын. Уый тыххӕй ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Ныхас цӕуы фӕсахуыр ӕмӕ уӕгъд рӕстӕг цыппӕрдӕсӕй 18 азы онг цы фӕсивӕд кусынц, уыдоныл. Уыимӕ 18 азӕй дыууын азы онг астӕуккаг профессионалон ахуырад кӕмӕ ис ӕмӕ куыстагур чи у, уыдон. Рӕстӕгмӕ куысты мгъуыдмӕ сын фиддзысты, ӕгуысты фӕдыл адӕймагмӕ цы фиддоны ӕппынкъаддӕры бӕрц ӕмбӕлы, уымӕй иу мӕрдон. ӕрдӕг кӕнӕ дыууӕ хатты фылдӕр. Ныридӕгӕн йӕ бӕрц у 1500 сомы бӕрц мӕймӕ. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой республикӕйы эксплуатацийы афойнадыл лӕвӕрд чи не рцыд, уыцы социалон объекттыл. Регионы уӕлӕмхасӕн фондӕй ӕртӕ ногарӕзт рӕвдауӕндоны кӕронмӕ банывыл кӕнынӕн рахай кӕндзысты 5 милуан соммӕ ввахс. Сӕ иу ис Беслӕны, иннӕ дыууӕ арӕзт ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ хъуамӕ арӕзт цӕуой ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Это объекты очень важные, это детские сады, и дооснащение их необходимо. Но я хотел бы отметить, что в будущем, когда мы приступаем к реализации таких проектов, социальных проектов, должны сразу обращать внимание не только на строительные процедуры и механизмы, но и на оснащение всем остальным необходимым оборудованием. Поэтому изначально мы должны эту работу проводить. Фарон республикӕйы бар радтой инфраструктурон бюджетон кредиттӕн 811 милуан сомы бӕрцӕн цыппар инвестицион проекты инженерон хӕтӕлтӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Уыимӕ ма хъӕуы ноджы цыппар ахӕм кредиты ног проект сӕххӕст кӕнынӕн. Зӕгъӕм, Алагиры доны системӕйы, стӕй Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕггӕнӕнты рацарӕзт. Ацы бонты Мӕскуыйы республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис архайдта Цӕгат Ирыстоны комплексон райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Амыдтой йӕ Уӕрӕсейы арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры фыццаг хӕдивӕг Александр Ломакин ӕмӕ ведомствойы разамонӕджы хӕдивӕг Алексей Ересько. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой республикӕйы арӕзтадон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабӕзты райрӕзтыл. Александр Ломакины ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн ис егъау гӕнӕнтӕ нырыккон ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ аразынӕн. Инфраструктурное меню кӕй хонынц, уый руаджы регионы фидӕны фӕзындзӕн хӕрзхъӕд социалон объекттӕ. Арӕзтады архайджыты бартӕ хъахъхъӕныны фарстатыл республикӕйы вице-премьер Бокоты Эльбрус ӕрдзырдта арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бӕззаты Эльбрусимӕ. Ӕмбырды архайдтой арӕзтадон организациты ӕмӕ арӕзтады архайджыты минӕвӕрттӕ дӕр. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд пълан, ӕдӕппӕтӕй хыгъды ис авд объекты. Фарста аиуварс кӕндзысты фӕзуӕтты райрӕзты фонды ӕххуысӕй. Афтӕмӕй объекты арӕзтадон цӕттӕдзинады гуырахст 80% ӕмӕ фылдӕр куы уа, уӕд йӕ кӕронмӕ самайдзысты. Уымӕй къаддӕр куы уа, уӕд арӕзтады архайджытӕн фиддонтӕ снысан кӕндзысты. Бокоты Эльбрус бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ куысты график бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ хъус дарын. Ахсджиаг у, цӕмӕй арӕзтадон организацитӕ се хцатӕй кӕмӕн спайда кодтой, уыцы адӕмӕй алчидӕр зона, йӕ фарстайыл ын кӕй бакусдзысты, уый. Объектӕн культурон, историон ӕмӕ социалон нысаниуӕг цы ӕууӕлтӕм гӕсгӕ дӕттынц, уыдон снысан кӕнын. Хъӕппӕрисы сӕйраг нысан фылдӕр ӕргом аздахын кӕмӕ хъӕуы, уыцы арӕзтады хыгъд сбӕлвырд кӕнын. Сӕрмагонд хъусынгӕнинаг фенӕн ис Уӕрӕсейы хицауады официалон сайты. Закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Ныр культурон, историон ӕмӕ социалон хӕзнатыл нымад объектты хъахъхъӕнынады паддзахадон ӕмӕ муниципалон программӕтӕ ӕххӕст кӕндзысты ног фӕткыл ӕнцайгӕйӕ. Спортивон фӕзтӕ ис, фӕлӕ сӕ фылдӕр сты сывӕллӕттӕн тӕссаг ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, ахӕмтӕ. Не сфӕлдыстадон къорд цалдӕр объекты бабӕрӕг кодта, сӕ уавӕр хуыздӕртӕй нӕу. Ныййарджытӕ сӕ сабитӕн тӕрсынц, хъазӕн фӕзтӕм сӕ хӕстӕг нӕ уадзынц. Цы минут ӕрхаудзысты, уый бӕрӕг нӕу, зӕгъгӕ. Фарстайыл бакусынвӕнд кӕнынц федералон ӕмвӕзадыл. Фӕсивӕдӕн спортӕй архайынмӕ ног гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн ӕви нӕ, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Хорошее было ограждение, мощное ограждение. Этого ограждения нам бы хватило еще нашим правнукам. Оно бы стояло, если бы даже просто не трогали, просто полотно бы поменяли. Кутузовы номыл уынджы цы спортивон фӕз ис, уый 5 азы размӕ сцалцӕг кодтой. Йӕ уӕлцъар ын раивтой, сарӕзтой йын ног ӕмбонд дӕр, фӕлӕ бирӕйы фаг не сси. Уайтагъд иуырдӕм акъул. Цӕмӕй хъыгдард мачи баййафа, уый тыххӕй йӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг раппӕрстой. Вы сами все видите, площадка, ну, откровенно в убогом состоянии. Дети в принципе не приходят сюда. Легче, по-моему, об соседские ворота мячом побить, чем вот здесь вот играть. Ирыстойнаг уынджы спортивон фӕз дӕр хуыздӕр уавӕры нӕй, хурбон дӕр ӕм ничи цӕуы. Уый диссаг нӕу, алырдыгӕй згӕ ӕмӕ сӕстытӕ у. Ӕмӕ ахӕм спортивон фӕзтӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕ ис. Ӕхсӕнадон кусджытӕ сӕ аив кӕныныл архайынц. Ӕрӕджы Адӕмон фронты активисттӕ сцалцӕг кодтой инӕлар Черняховскийы номыл уынджы спортивон фӕзы ӕмбонд. Мы решили своими силами ее немного укрепить, чтобы она не представляла такую опасность. Хочется сказать, что такие площадки, они очень необходимы, их надо строить, вот, потому что нам нужно правильное подрастающее поколение, которое интересуется спортом и здоровым образом жизни. Вот, и, наверное, нужен здесь системный подход, чтобы эти площадки при строительстве уже состояли на балансе у кого-то, и кто-то уже нес ответственность за этой площадкой и непосредственно следил и приводил их в надлежащий вид. Хӕстӕгдӕр азы Уӕрӕсейы регионтӕ спортивон фӕзтӕ ӕмӕ залты арӕзтадӕн райсдзысты 9 миллиард сомы. Уый тыххӕй бардзырд бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. 2 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы субъекттӕн рахай кӕндзысты ӕрмӕст ацы аз. Афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕттӕн спортӕй архайынмӕ фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон баиу ис харти «Цифровая этика детства»-имӕ. Йӕ фӕлгӕты кусдзысты интернет ӕдас ӕмӕ ӕнцонвадат скӕныныл. Сӕрмагонд бадзырд бафыстой ахуырадон, фӕсивӕдон организацитӕ, дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, ныййарджыты ӕхсӕнад, хицауады ӕххӕстгӕнӕн уӕнгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты фарстаты фӕдыл ӕххӕстбарджын минӕвар регионы. Цӕст дарын хъӕуы ӕппӕрццӕг контентмӕ. Зонадон архайд та парахат кӕнын. Фарон егъау уӕрӕсейаг социалон хызӕгтӕ, видеохостингтӕ ӕмӕ сгӕрстыты сайтты хицӕуттӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын райдыдтой ӕнӕзакъон ӕрмӕджытӕм. Ӕрӕхгӕдтой, сывӕллӕтты раст хъомыладӕн зиан чи хӕссы, ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕм бацӕуыны бар. Куыстуӕттӕ ацы хъуыддагыл ӕмбӕлгӕ уагыл бакусынӕн сараздзысты техникон мадзӕлттӕ. Создание такого альянса – это, понимаете, это назревшее, вот именно остро назревшее решение проблем. Здесь важно, какие обязательства на себя берут вот эти гиганты, наши IT-гиганты. Так вот, они берут в первую очередь обязательства следовать безопасным правилам именно каждая эта компания, выдавая свой контент. Уже есть некий план работы этого альянса и по распространению прогрессивного опыта работы, по работе именно с детьми в интернете. Сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» ныридӕгӕн кусы интернеты ӕнцонвадат ӕхсӕнад саразыныл. Цӕттӕ кӕнынц тематикон мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕркастытӕ. Мне бы хотелось рекомендовать для образовательных организаций, например, посмотреть уроки цифры. Есть тоже такой федеральный проект, и там довольно-таки много уроков посвящены как раз-таки безопасности в интернете. И в ближайшее время мы планируем проводить в рамках этого проекта небольшой конкурс, где ребята по медиа направлению будут снимать ролики в ТикТоке, где как раз-таки будут поднимать вопросы безопасности в интернете. Вот мы буквально сегодня-завтра анонсируем это мероприятие, в нем можно будет принять участие. Советон ӕфсӕдтӕ Афганистанӕй куы ракодтой, уый 33 азы бон сбӕрӕг кодтой Горӕтгӕрон районы. Се мзӕххон Афганы хӕстонтимӕ фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой фӕсивӕд ӕмӕ скъоладзауты. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн радзырдтой, советон салдӕттӕ ӕмӕ офицертӕ сӕ интернационалон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый тыххӕй. Ветерантӕн раарфӕ кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Есиаты Руслан. Музыкалон къордтӕ бацӕттӕ кодтой зарджытӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ ӕфсӕддон хӕлардзинады тыххӕй. Бацӕттӕ сын кодтам концерт, стӕй гыццыл лӕвӕрттӕ дӕр нӕ ветерантӕн. Стӕй фылдӕр уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам ацы мероприятие, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдон рох ма кӕной, рох ма кӕной, цы фӕндагыл рацыдысты, цы цард рацыдысты нӕ ветерантӕ, афганецтӕ. Ӕрхъуыды кӕнӕм не мбӕлтты, кӕимӕ хӕцыдыстӕм, кӕимӕ иумӕ атакӕйы дӕр цыдыстӕм, кӕй ныууагътам, уыдон. Уый уыди хъӕбатырдзинад. Мӕнӕ махмӕ цы боныгъӕдтӕ и, уырдӕм, ацы боныгъӕдтӕй уырдӕм чи ныххаудта, уыцы тӕвд бӕстӕм, ӕви усагӕй дӕр герой, уыдон чи бафӕрӕзта. Ӕмӕ фӕрӕзтам уыйбӕрц, цас нӕм ӕмбӕлди ӕмӕ нӕм цас не мбӕлди, уый тыххӕй дӕр. Фӕсивӕды хсӕн ӕнӕуаг ныхас арӕхдӕр кӕй кӕны ӕмӕ сыл ӕвзӕрырдӕм кӕй ахады, уый фӕдыл ӕрныхас кодтой газет Слово-йы пресс-центры. Артисттӕ, журналисттӕ, педагогтӕ, спортсментӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ поэттӕ бацархайдтой равзарын уыцы фарстайы гуырӕнтӕ, ӕрдзырдтой сӕ аиуварс кӕныны мадзӕлттыл. Афтӕ уыцы хъуыддӕгтӕ иу ӕрбадтӕй саразгӕ не сты. Ахуырад хъуамӕ хъомылады бындурыл цӕуа. Ӕмӕ уӕд мах ӕхсӕнадӕн ратдзыстӕм хорз хъомылгонд кӕстӕртӕ. Ир абоны ныхас дӕр цыдис иуыл. Нӕ адӕм иугуыцыл кӕрӕдзийы уже куыд бахудой ӕмӕ цы взӕр ныхӕстӕй куыд мал дзурой ӕддейы дӕр, хӕдзары дӕр. Ацы мадзал исты спайда уыдзӕн ацы хабӕрттӕн. Архайдзысты дарддӕр, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ӕрмӕст сыгъдӕг ныхасӕй кӕнӕ сыгъдӕгӕй куыд дзурай уырыссагау дӕр, иронау ма. Фыдӕлты кад ӕмӕ намыс бахъахъхъӕнын. Тугъанты Махарбеджы аивадон музейы номыл кадджын уавӕры байгом равдыст. Мадзал сбастой Калманты Батыры райгуырды 100 азы бонимӕ. Мадзаларазӕг Калманты Батыры фырт Алан нывтӕ равӕрдтой ӕртӕ залы. Калманты Батыры нывтӕй уӕлдай ма дзы фенӕн ис йӕ фырт Алан ӕмӕ Советон Цӕдисы адӕмон нывгӕнӕг Виктор Орешниковы куыстытӕ дӕр. Фенӕн ма дзы ис Калманты мыггаджы сӕрмагонд коллекцийӕ нывтӕ ӕмӕ аивадон музейы куыстытӕ. Выставка очень интересна тем, что на ней представлены портреты людей, с которыми дружил. Это деятели культуры нашей республики, это сюжетные большие жанровые композиции, в которых работал он один из мастеров сюжетной композиции Батыр Калманов. Ну и продолжение Алан, который также продолжает традиции и Орешникова, и Батыра Калманова. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. Фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.